Ызыбызгъа келлик тёлю уа, джаш эсе да башды. Макъамы да ариу, джыры да ариу. Тепсеучю сопровождениясы андан да ариуду. Джырны аты уа, джырны билесиз да, джазылады Къарачайда, джырланады Малкъарда, неда джазылады Малкъарда, джырланады Къарачайда. Анда да, Къарачайда да, Малкъарда да, энтда да узакъ созмай, узакъ сахналада джырларыкъ къарнашыбыз Алибек Атабиев, а сопровождает ансамбль «Насып», художественный руководитель Нурмухаммат Эликаев. «Насып» сёзню ичине хар не да сыйынады. Мухаммат, Аллах разы болсун, дейик. «Къарачайым, Малкъарым» деб джырлайды Алибек, «Насып» ансамбль кёлюбюзню кётюре, насыпха кёмюлтеди. Мени таулу тийреси, Къарачай.